Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Lai, hotspot Lai. Paketan gua abis ini. Iyalah, kuota gua tinggal segiga dan lagi nama gua warkop, lagi minta hotspot lu sama gua. Ya, tinggal segiga kok. Lu nonton YouTube itu. Gua udah dulu caranya. Au ah, kagak percaya banget lu. Gua kan make YouTube yang offline dan YouTube kok offline? Mamalin gua banget lu. Udah jangan berteman sama gua lu, Lai. Buset, lagi ngomong begitu. Lu aja minta hotspot sama gua. Gua yang malu berteman sama lu. Permisi bang, numpang lewat ya. Iya dek, mau kemana dek? Mau ke situ bang, rumah temen. Oh ya udah hati-hati ya dek, banyak setan tolai. Wah kakak. Iya bang. Buset, gua dikata setan. Sini gua cekek lu. Iyalah, bercanda Lai. Pala besar, lu kenal emang itu sama orang? Lah, kagak Lai. Wah, jangan-jangan, jangan Lai. Wah, parah lu. Udah yuk kita ikutin. Gua ngeri ada yang hilang ntar di kampung kita. Apaan yang hilang Lai? Apa aja lah, bisa motor, mobil, perawan janda juga bisa. Kalau begitu mah, udah yuk kita ikutin. Come on brother. Wah, itu orang tuh, Dan. Wah, iya itu. Lah, ngapain tuh dia ya? Lagi duduk bersila di bawah pohon asem. Wah, jangan-jangan dia mau pesugihan ini, Dan. Bisa jadi dia minta nomor togel itu. Lai, di situ. Kalau bener tembus, boleh juga itu, Lai. Kita ikutin. Udah, jangan ngomong mulu lu. Kita liatin aja dulu mau ngapain dia di situ. Buset deh, Lai. Nyamuknya gede-gede bener, kagak tahan gue, Lai. Untung gue udah pakai sari puspa tadi. Wah, orangnya jalan kemari, Den. Ayo, Lai, balik ke pos, Lai. Biar dia kagak tahu kalau kita lagi mantau dia. Permisi bang, numpang lewat. Tong, sini dulu lu, gue tanya. Ada apa bang? Lu habis dari mana ini? Dari rumah temen bang. Kan tadi saya udah bilang ke abang-abang itu yang palanya kinclong. Buset. Tong, jangan goro lu. Tadi gue liat lu di pohon asem duduk bersila, ngapain itu? Anu bang, minta nomor togel. Bukan Lai, bener. Apa kata gua kalau dia minta nomor togel, terus beneran dapat kagak? Dapet bang. Berapa angkanya? Sebutin buruan. Kalau kagak, gue jadiin makanan jin lo. Iya bang. 0944 bang nomornya. Udah, buruan gas Lai, pasangin. Makasih ya dek. Iya bang, saya balik dulu ya. Emang enak gue bohongin. Udah Lai, pasangin nomor yang tadi. Ya, HP gue kotanya habis Dan. Ya, dah lah, gagal dah. Jadi orang kaya kita. Lah, tapi 0944 keluarnya di mana? Ntar kalau gue pasang di Hong Kong, terus keluarnya di Sydney lagi. Wah iya, gue lupa nanya Lai. Udah mendingan kita minta langsung ayo ke pohon asemnya. Wah, boleh juga ide lo. Ayo kita kemon. Mbah, izin mbah, numpang cari info nomor mbah. Iya mbah, kasihan mbah, udah 10 tahun masang togel kagak tembus-tembus mbah. Muncul kertas Lai. Ambil Lai, ambil. Wah, ada tulisannya Dan. Waduh. Apaan Lai bacanya? Mohon maaf, coba lagi besok. Tapi jangan lupa bawa sajian berupa beras 7 liter, terus minyak goreng 2 plastik, sama telur ayamnya 5 kilo. Buset, baru tahu gua Lai, sajian pakai segala minyak goreng. Udah, turutin aja kali aja setannya mau goreng nasi. Mana ada setan goreng nasi? Adalah, setan golden, gua kakak. Dasar rambut kusut. Terus gimana ini? Udah, turutin aja. Yang penting besok kita dapat nomor, terus kita pasangin dah. Terus jadi orang kaya dah kita. Ya juga sih. Ya udah, oke siap mbah. Terima kasih ya mbah. Ayo Lai, balik ke pos Lai. Wah, kakak. Emang enak lo, gua kerjain. Lumayan. Besok gua punya beras sama minyak goreng. Wah, kakak. Gak apa-apa dah, ayam gua jual semua. Buat sajen, yang penting kalau tembus gua ganti peliharaan. Gua ganti melihara bison. Emang lu doang, ayam gua juga habis udah buat belanja sajen. Malahan ayam gua lagi bunting lagi. Makanya Lai, punya ayam jangan buai-buai, jadi nafsu kan lo. Namanya juga hilap Dan. Udah yuk, OTW. Permisi Mbah, ini saya udah bawain sajen Mbah. Beras 5 liter plus minyak goreng sama telur ayam 7 kilo. Iya Mbah, semua udah komplit Mbah. Tinggal nomornya doang, belum Mbah kasih. Wah, kertas muncul lagi Den. Buka lagi, buka. 6693 Den, buat Trinidad Tobago. Buset, jauh amat. Tapi kagak ngapa-ngapa dah. Udah ayo gas lay. Buset dah, berak di mana ini gue ya? Nah, di situ aja dah, di bawah pohon asem. Ayo temenin gue, Er. Payah bener dah, tua-tua masih takut aja pakai minta temenin berak. Dah. Bibir anak dia. Gue bukannya takut sama setan. Gue coba ngeri di catok ular kobra doang, Wer. Ntar kalau gue kelojotan, kan ada lu yang bawa gue ke rumah sakit. Wah, ya juga ya. Setan mana ada yang berani sama rajanya setan? Kok kak. Bisa buat lu, bibir rungkad. Ayo, buruan, gue udah mulai bener ini. Ya, ada toing lagi kemari. Buset dah, apaan ini ya? Wah, ada beras ini sama minyak goreng. Gue ngomong apa kagak nih ya sama doer? Kalau gue ngomong, ntar dibagi dua lagi. Jadi dikit gue kebagiannya. Bener-bener licik lu, Ing. Awas lu, gue kerjain. Hei anak muda, jangan kau ambil barang itu, karena itu milik saya. Buset ya, kayak gue kenalin suara. Kau, jangan songong buat lu. Gue banting pembal lu, kayak bola bekel. Iya, dialah. Iya, gue ngaku. Ing, jangan diambilin semua, Ing. Itu hasil gue nipu Mang Goden sama Mang Tolai, Ing. Buset, parah banget lu, Uk. Gue aduin ah. Jangan, Ing, jangan. Pecah dua aja ya. Bagian dah gue ngambil minyak gorengnya buat cokel sehari-hari. Nah, begitu dong. Kan gue menang banyak. Abuang, kudain neng dong abuang. Sini buang. Buset, kok kabur. Lah, kau kabur. Lah, mana toh Ing? Buset dah, gigi tirek. Gue ditinggal, songong banget. Gue disuruh nungguin, dia hilang. Wah, apa nih ini? Lah, ada berasnya ini. Lah, minyak goreng ini. Lumayan buat emak gua. Lah, udah jam 10 Lai. Udah keluar kali Lai angkanya. Buruan Lai, buruan. Kagak sabar gua jadi orang kaya. Sabar dong, santai. Gak boleh tergesa-gesa kita. Nih, saksikan nih. Mana sih Trinidad Tobago? Nah, ini dia nih. Berapa Lai angkanya Lai? Yah, dah Den. Karena kita ditipu penunggu pohon asem Den. Angkanya jauh dari harapan. Emang warnanya berapa Lai? 5673 Den. Nomor kita 6693. Aduh, pusing dah gua. Malah ayam gua bures, duitnya habis buat masang. Yah, dah lah. Penghasilan gua sehari-hari habis gua jual buat masang dogel doang. Tobat. Ma. Yah, dialah. Gara-gara lu sih beras gua sama telur ketinggalan nono. Lah, lu lagian ngapa ngikut lari? Katanya kagak takut lu sama yang namanya setan. Gue bukannya takut, tapi kaget, Uk. Jadi gue spontan lari. Au ah. Ngomong-ngomong, ada bau-bau tai ya? Di mana ini ya baunya? Masa sih? Gue agak nyium apa-apa, Uk. Lah itu celana lu kuning, Ing. Lu berak celana ya? Kagak, Uk. Itu bekas oli, Uk. Mana ada oli kuning? Gara-gara lari nih, gue jadi cepirit. Nahan mules, apes gue. Toing berak celana, toing berak celana, toing berak celana. Wow.